Сау элим, эски юйлеринге эртде келген сабийлеринги солугъан тылпыулары тынгысыз шахар жюрекге дарманса. Юй аллында агъачда эски тончугъун къаплап олтурады арыкъ къарт киши. Жазда кёргеним аны. Чакъгъан тереклени ичинде узун акъ кёлек кийип, къызыл намазлыкъда намаз эте, Аллах бла сёлеше, сёзю тышына кетмезча, тёгерегин таула алып, ол кюн бир мазаллы адамча кёрюннген эди. Бети кюзгюча, ол кюзгюге къарап, кесими тапсызлыгъымы кёреме. Заманым болса, келиучюме къарт Жансуратха къонакъгъа. Аны эри бла эки жашы урушда къалгъандыла. Жашайды Жансурат, къыйынлыкъларына дерт этип. Гитче бахчачыгъы, бахчасында картофу, арбазында тулпар деп къош ити, юйюнде къуш деп къолан киштиги, халжарында Муслим деп халал эшеги. Къышда барады Жансурат Муслим бла узакъ агъачха. Ары къуру кирселе, андан жюкленип чыгъадыла. Барадыла, узун мыдах жол бла эки халал шуёх барадыла. Бири чух-чух эте, бири ух-тух эте. Жансуратны мюлкю-байлыгъы да юйюне сыйынмай, арбазында тёгюлюп. Келеме Жансуратха, шахардан къачып, от жагъада олтурама, отха жылына. Къалайса, Жансурат? Да къалай боллукъ эдим? Жашайма, менден насыплы жокъду деп, жашау бир жанына, мен а башха жанына. Кюзде картофчукъларымы къазама, кюндюз почтачы къачан келеди да, пенсиячыгъымы къачан узатады деп турама. Кече уа танг къачан атады да, тюшлеримден къачан къутулама дегенлей. Къонакъ не болгъанын эртде унутханма. Жууукъ дегени желча эшитилген этеди, кёрюннген а этмейди. Аллахха шукур. Тыш къыралладача жаныбызгъа къоркъуу жокъду. Властыбыз сау болсун, ач этмейди. Быйыл 5 кило жау бердиле. Бир иги чеплеу жаудан 5 кило бал туз, бир машок жем. Аны уа Муслимге ашатама. Игиди, игиди, Аллахха шукур. Уруш жокъ, ачлыкъ жокъ, чеченлеге жаным ауруйду. Радиода жыр эшитсем, хоншуда адам ёлюп, мени арбазымда уа той къайнагъанча кёрюнеди. Бек жарсыйма алагъа, харипге. Бизге жетмеге эди бу къаугъа. Хоншуларым да иги адамладыла. Маллары бахчамы малтамайдыла, сабийлери терезелерими ууатмайдыла. Сабийле дегенлей, алгъын, адам башча, уллу бал туз гыртла сата эдиле, кеси да бир учуз, аны ууакъ тюйсенг, сау орамны сабийине жете эди. Энди уа кампетле асыры багъадан жылдан бир кючден юлешеме. Сабий татлы ашап къууанса, бизден кетген жанла, алагъа къарап, кеслери да къууанадыла. Терк-терк къууандыралмайма сабийлени. Бусагъатда аланы ыйнакъламасанг, артда къыйналырла. Бусагъатда жылыу жыялмасала, артда санга сууукъ болурла. Сабийле ариудула бусагъатда. Алгъын сау элде эки-юч ариу адам болуучу эди. Энди уа юйле ариу адамладан толуп къалгъандыла. Нек болур алай, Жансурат? Да не билейим, биз харбызны къабугъу бла ашагъан тёлю. Аталарыбыз къошдан келалмай, аналарыбыз ийнек тюбюнден чыгъалмай, бир уруш бошалгъынчы башхасы башлана. Зыка ашай да, ызындан тюртю суу иче, сабийликде жылыу жыялмагъанбыз. Азияны ол къызыу кюню бусагъатда огъуна къабышдырады. Бизге уруш къайгъы, кёчгюнчюлюк бетибизге чабып, башыбызны алып, жюрегибизни толтургъан эди. Ол башдан, ол бетден ариу сабий къайры табарыкъ эдинг? Алай мени сабийлерим а ариу эдиле. Къайда къалдыла, къайда асыралдыла? Хапарым жокъ. Суратлары да къалмагъанды. Арбазда жел къагъыт бла ойнайды. Аны тауушун эшите Жансурат. Мени къадарым, жашауум да бу жел сюрюп айланнган къагъытха ушайды. Къагъытны тауушу озгъан жылларымы эсиме келтиреди. Кёзлери жилямукъладан толдула. Жангыз бир кёрдюм аны ачыкъ къууаннганын. Бир кюн омакъ кийинип бара эди къайрыса Жансурат. Таулулагъа эркинлик бергендиле, анга къол кётюрюрге барама. Эркин болуп къайт, дедим Жансуратха. Ма бу керти да эр деп жангыз да адакъагъа айталлыкъма. Тауукъ, гаккы табама деп, тынгысыз къычырса адакъа, анга жарсып, юч кере къычырыр, кеси ачдан ёлсе да, тапхан бурхусун тауукъгъа берир. Тауукъла жукъласала, тюшлерине, жанларына къараул болур, къанын аямай тюйюшюр душманны жерине, юйдегисине иймез ючюн, ана да, ата да болуп, сюймекликден толуп айланыр тауукъланы ызларындан. Бир юйюр болайыкъ деп, тауукъну къууп жеталмаса, кёлюне тиймейди. Охо, кечдим, кел, татлы бурху тапханма, деп къанат къагъып, жер къазады. Таза эр десенг, адакъа. Эртенликден ингирге дери сюймекликге къуллукъ этип, сора къалкъыса да, сюймеклик тюшле кёрюр. Эсинде уллу заманны да, юйюрюн да тутады. Дуниягъа бурулуп къычырса, ол къуру заманны юсюнден айтып къоймайды. Заман бла сюймеклик бирдиле, заманыгъызны тас этмегиз, дейди. Биз а аны къычыргъанын эшитсек, сагъатха къарап, кимибиз жер къазаргъа, кимибиз къагъыт тырнаргъа, адакъа уа къуру сагъатны юсюнден айтып къоймайды, уллу заманны хапарын да айтады. Заманны заман этген, аны тутхан, магъана бла толтургъан сюймекликди. Сюймекликсиз заман миялача сынып, сагъат сыныкъла болуп къалады, дейди адакъа. Къычырады адакъа, къычырады. Жанын, ауазын аямай, биз а сагъатха къарап чабабыз, уллу замандан ууакъ сагъатла къураргъа. Тюз айтылгъанды, Аллах сюймекликди, деп. Сюймекликди бизни дуния бла бир чырмагъан, бегитген киритлени жаныгъыз ачхычы да, дейди адакъа. Аллах адамгъа къаджау болмайды. Ма игилик, ма аманлыкъ, сайлагъанынг сени. Аллах адамгъа къаджау болмайды. Ма игилик, ма аманлыкъ, сайлагъанынг сени. Аллах сайлагъанынгы жаратмаса, сюймекликсиз къалдынг. Жаратса, Аллахны бек бийик саугъасы — сюймеклик сеннге. Сюймекликни къулу тюйюл эсенг, намаз да бошду, дейди къарт адакъа. Къыйынды жыйрыкъ тикген къарт адамгъа. Жарыкъ жыйрыкъ тигесе да, жарамайды. Мутхуз а ёлюмню эсинге тюшюреди. Къыйынды къарт адамгъа жыйрыкъ тикген. Хар халы сууургъанынг бла эсинге жашауунг келеди. Айыра келдим да, бир кюл бетли къумачны сайладым. Сайлагъан къыйынды, тикгенни къалай этейим? Кюнле да оза, турады къумач столда атылып. Шахарда бир къызчыкъгъа тюбедим. Къууандым. Къаршы жууугъум эди. Кеси да кийим тикген жерде ишлей эди. Былай-былай, тигалмайма жыйрыкъны, деп тарыхдым. Да не къууанчынга киериксе, десе болмаймыды? Кеси уа бир ариу бет, кёз акъларында бир къызыл тамырчыгъы да жокъ, сууукъда да, жылыда да тюрленмезлик гинжи кёзле. Ичимден ачыуландым. Сора жаным ауруду бу жаш адамгъа. Ала, бу не бла жашау этерикди бу дунияда? Кёкде 1000 кюн жандырса да Аллах, бу адамны кёзлерин жылыталлыкъ тюйюлдю. Адам тели болургъа да болур, ариу да болур. Аны ючюн не махтаяллыкъ, не сёгеллик тюйюлсе. Алай адамны борчу, биринчи борчу бу дунияда сюйдюмлю болгъанды. Ким да болаллыкъды, болама десе. Бу жазыкъ адам къалай жашарыкъды? Бу ауур къанын къалай кётюраллыкъды? Къалай эталлыкъды узун жашау жолда? Сёзлери эсимден кетмей эдиле. Не къууанчынга киериксе, не къууанчынга киериксе? Ала къууанчым а болгъанды жашауумда. Болгъанды, дедим кесиме сора. Бир уллу къыптыны алып, къумачны кесип башладым. Анам ишлей туруп жырлаучу эди ол жырладан. Бирчиги эсимдеди. Бири десем да, бир къауум сёз ол жырдан. Узакъ жерде, Бессарабияда, урушда таулу аскерни ёлтюредиле. Жатады ол адам узакъ жерде, къатында жуугъу, тенги болмай. Бессарабия деген сёз зынгырдап кире эди тар, къарангы отоучугъубузгъа узакъ. Мен танымагъан жерни ийисин келтире, жанымы термилте, аурута ол анда ёлген бизни таулу адамлагъа. Акъ къумачда тигеди анам алтын тигиуле, жырлайды, жиляй. Бессарабиягъа барыргъа. Ол жыр жашауубуз болуп къалыр деп, ол заманда кимни эсине келе эди? Къыйынды жыйрыкъ тикген. Жыйрыкъ да тигиле, жашауунгу да жангыдан жашай келесе бюгюннгю кюнледе. Ол таза кёзлю къызчыкъны кёзлери бла сюзюле, тюшедиле жерге ёмюрде бошалмазлыкъ жауунча. Болгъанмыды жашауда къууанч? Болгъанды. Бу сагъатда ол кюнлени эсиме тюшюрсем, не затыбызгъа къууана эдик десем, кеси кесиме ангылаталмайма. Ачлыгъыбызгъамы, жалангачлыгъыбызгъамы, кимни кулак эте эдиле, кимни бандит, бир-бирге доносла жаза эдик. Къалгъанла ишде жырлай, тепсей, юйде да жырлай, не затха къууана эдик? Кюнле бир кюнча болгъан эдиле, адамла бир адамча. Не затха къууана эдик? Эсирген адам не затха къууанады? Ким билсин? Шахардан атлы келсе, тамбла уллу жыйылыу боллукъду десе, кеч къарангы демей, халкъ муштухулуп болуп, жыйылып къала эди. Тюз бир адам жыйылгъанча. Ауузда биринчи огъары элле келип башлай эдиле. Арбала, тачанкала, жанларында атлы аты бла, эшекли эшеги бла, итими-киштиги бла, элде чычхан окъуна къала болмаз эди. Арбала, атла, омакъ кийиннген адамла, къобузла, жырла, ай къатыш бла къум къатыш болуп, тюз суу келгенча келе эдиле. Огъары элле, тюп эллени жутуп, келе эдиле жырлай-ойнай. Солуугъа тохтасала уа, ким солуй эди? Анда-мында отла жана эдиле, къарангы ауузну жарыта, къаялада адам суратла, къая башларында къынгыр-мынгыр наратла жарыта, эт ийис букъу ийис бла къатыша, жырла, тепсеу, къычырыкъ-хахай алай жанып эл келе эди тар ауузу ёзен таба. Уллу ёзенде уа таулу элле къатыша эдиле черкес элле бла. Эки уллу узун суу уллу тенгиз болуп къала эди. Жырлай эди, тепсей ол тенгиз тау черкес жырланы. Тепсеулени бирге къатыш этип, алай бла кюн таусулуп, ол уллу суула бурула эдиле артха. Биягъы тар ауузгъа кирип, хар элде азая-азая, баш элде гитче суучукъла юйчюклерине кирселе, кёк, зынгырдап, таууш этдирип ие эди тиерге тынчлыкъны. Ма аллай заманыбыз да болгъанды. Бир уллу къызыл байракъны такъмасакъ юй башына, къапхан къабыныбыз да татымай эди. Аллай заманда не затха къууана эдик, билмейме. Артда уа ол къууаннганчыгъыбыз ючюн кёп жиляргъа тюшдю. Машиналагъа тыгъып, жетдирдиле уллу ёзеннге. Ол бизни къууанч ёзенибизге. Ол ёзенден башлап, кёп ёзен кёре келдик. Вагон тешикледен къарай, бир-бирибизге къысылып келе эдик. Зат ангыламай, ёлгенлерибизни асырай жол жанында. Анамы жыры уа эсимден кетмей эди. Бессарабиягъа барыргъа, ол бир адам ёлген жерге. Биз битеуюбюз да барабыз. Биягъы кюнлерибиз да бир кюн болду. Адамларыбыз да бир адам болду. Бессарабия деген сёзню поездни темир чархлары атдырып, кесип келе эдиле. Бессарабия, Бессарабия. Ортангда, ичингде ариулукъ болмаса, кёзле бош кёре эдим. Бу къызыл гюлле жашил ёзенде эриши кёрюне эдиле. Орталыгъымда, ичимде кёзлерим болмаса, ол тышындагъыла уа бош кёре эдим. Къалай ангылатайым санга, ариу бет, сууукъ къызчыгъыма къууанч не болгъанын? Кёзлери адамны эки-юч атламдан ары кёрмейдиле. Кёзню акъылы жокъду, кёреди жюрегим туугъан жерими. Анам акъ дарийде алтын тигиуле тиге, атам ашыкъмай билейди чалгъыны. Бизге къонакъла келедиле. Атам: «Барчы, къызым, ол 5 жыллыкъ бишлякъны келтир», — дейди. Бишлякъ бусагъатда юйледе аллай бир турмайды. Къууанч неди? Аллах бергенни мен сёз бла къалай ангылатайым? Келип тёгюлдюк ёзенни юсюне, къатышдыкъ. Бир юйюрлю болдукъ къыргъызлыла бла, немисле бла, оруслула бла, сау болсунла. Эртенликде уа къагъа эди бригадир терезелени. «Чыгъыгъыз ишге», — деп. Ишлей эдик чюгюндюр бахчада. Бахча десенг да, къыйыры-чеги жокъ тура эдик. Атла кибик, жашил кишенли аякъларыбызда, кюн, бошалмагъан, таусулмагъан кюн башыбызда. Жангыз терекни тюбюнде олтура эди бригадирибиз. Уллу харбызны ашыкъмай ашай, ышара. Иги адамгъа ушайды, аман адам эсе да билмейме, бизни кёрген ышарырмы? Олтурады терек тюбюнде жарыкъ бетли семиз къыргъызлы. Жашил тенгизге къарайма. Жокъ къыйыры, жокъ кенглиги. Къалай жол табарыкъды адам туугъан жерине бу ёмюрлюкде бошалмазлыкъ жашилден? Къарайма адамлагъа. Къап-къара къоллары, къып-къызыл кёзлери, жашилге батып аякълары, башларындан кёк бла сары. Сюеме андан бери къызыл кёз адамланы. Ишлейме, ичимде уа жыр. Жашил наратларыбыз, салкъын юйлерибиз, юй къатында шауданыбыз. Къарайма адамлагъа, ала да, бири къалмай, мени жырымы жырлайдыла. Жырлайбыз сёзсюз. Ишлейбиз бу жашил тенгизде жолубузну, къууанч темир таууш этдирип жетдирир ол жол юйлерибизге. Келир ол кюн да. Турама шахарда, бийик юйлени ичинде, юйлени тамырларын кёрмейме. Къарайды къызчыкъ меннге таза кёзлери бла, бир къызыл тамырчыгъы жокъ кёзлеринде. Тынгылайма, ичинде жыры жокъ. Не къууанчынга киериксе, не къууанчынга киериксе, темир тауушла башымда. Сёзню кесген темир таууш, не къууанчынга, не къууанчынга, сёз болмаса, жыр къайдан болур? Къарайма ариу бет къызчыкъгъа. Муну къууанчын мен былай жазыкъ нек этип къойдум? Бу жыры да болмай, муну бушууун да кесимикине къошуп къойдум. Муну мен былай жазыкъ нек этип къойдум? Бу жыры болмай къалай жашарыкъды? Сёзлени туурап къалай жашасын? Адамны кёзюнде бир гитче къызыл тамырчыгъы болмай къалай жашасын? Туурайма къумачны, жыйрыкъ а тигалмайма. Къалай тиксин адам жыйрыкъны ол ёлгенлени бетлерине тыйыншлы? Бу къызымы жыры тууарча къалай тигейим? Туурайды къыпты къумачны.